Hai ani khapangni friends song, norokno puilano ani YouTube channel o lamsogo. Tini ang norokni bagwi haino hai kwtal video swnamwi tubui phaikha. Tinini kwtalni video ni topic wngkha, norok puilano ani video ni thumbnail o nugwino saimankha na haida bayap song. Hwnkhe phaidi haiphano ang norokno taisa sawi rwano. Tinini video ni topic wngkha no delete copyright video. Abo belai kheno chini YouTuber ni thani bo belai kheno bujinani dorkar tei sai manani dorkar. Oboni bagwi se ang tini o copyright ni sombonde norokni bagwi ang video chikonsa swnamwi tubui phaio ani khapangni friends song. Hwnkhe phaidi ani khapangni friends song, baksa baksa tabukni YouTuber kwtalrok o copyright strike no twi borok saimaya tongkho, kaham khe bujiya tongkho, haida bayap song. Hwnkhe aboni bagwino phaidi jara YouTuber kwtal wng tongnairok tei bortomano tabuk jara YouTuber ni samung khlai tongnairok, phaidi norok o video no kaham khe khwnadi, norok o video no skip ta khaidi, bwkha riwi norok puilani simi paithak jora norok chayawi nai tongdi. Hwnkhe ani khapangni friends song, copyright strike abo tamno hin? Nwng khoroksa YouTuber, ha, nwng khoroksa YouTuber ni samung khlai tongkha hwnkhe, ani khapangni friends song, nwng copyright strike no ekdom clear khe nwng saimana nangnai. Kintu nwng clear khe saimaya hwnkhe, nwng jeswk phano nini channel tor tongdi, logwi tongdi, 1K, 2K kai tongdi, ha, 4000, 5000 nwng watch time nwng jephuru complete wngano nini channel o, nwng o jora o monetization khlainani bagwi to nwng jora manai. Haida bayap song. Hwnkhe a jora o nwng monetization manglak, just nwng ekdom fail wng thanai. Aboni bagwino phaidi ang norokno nokni channel torya sani, logya sani, 1K, 2K kaya sani, 4000 ghonta watch time kaya sani, phaidi o copyright strike no swkang, puila swkang norok clear khai norok bujiwi nahadi. Tei pore norok YouTube ni samung khlainani chengdi. Copyright strike abo tamno hin? Ani khapangni friends song, baksa YouTuber kwtalrok saimano. Phiyaba tabukni YouTuber kwtal wng tongnairok borok copyright strike ni kokno ekdom clear khe borok saimaya. Hwnkhe phaidi, tongmungno nwng saimanya wng tongkha hwnkhe, phaidi tini o video ni bisingtwi nono ang A to Z nono srai srai khe sawi maninai. Chwng buini video ba chwng music song ba jekunu buini content no chwng chini channel o dakha hwnkhe chwng copyright rijago, haida bayap song. Hwnkhe norok kwtal, jara YouTuber kwtalrok to borok saimanglak, kintu kwchamrok khe to saimano, abono clear khe saimano. Buini video ba buini song ba buini jekunu content, obono chwng chini channel o dakha hwnkhe copyright strike khe rijago, copyright strike phaio. Tamoni bagwi phai? Hwnkhe abo o je content malik tongo do, content malik tongo. Tabuk nwng buini video solok phano nwng nini channel o dai rikha. A video ni content malik alada tongo. Borok nono copyright strike riwi rio. Asol malik abo ang se hinwi borok nono copyright strike rio. Tar mane nono sotorko ri rio. Abo kaham khe norok ekdom clear khe bujiwi khwnawi narwkdi. Baksa YouTuber rok saimaya tini 10 ta, 15 ta nokni channel o copyright strike kwbangma wngwi tongmano. Norok khel khaidi, tini simi norokni channel no check khaidi, nwng norok copyright strike total tong khe kwrwi, ha, koita wngkha. Obono norok kaham khe srai srai khe norokni channel no tini hoite check khaidi. Tongmungno nwng saimanya, nwng omo hai copyright strike nini channel o omo hai kupulung tongkha ba wngwi tongkha hwnkhe nwng muitu narwkdi ani khapangni friends song, nini channel jibono bo nwng monetization nwng khlai manglak, ma bo manglak, income to khainani durer kok, nwng nini channel se ekdom ekdom disable wngwi sanai. Hwnkhe aboni bagwino ani khapangni friends song, nwng khoroksa YouTuber wngwi tongkha hwnkhe ba YouTube ni samung khlai tongkha hwnkhe o copyright strike no nwng srai srai khe bujiwi manani nangnai. Nini channel o copyright phaikha mantre nono sotorko rima se, khapangni takhuk tei bukhuk song, ani friends song. Tei nwng oino dino omo hai ta khlai di hinwi nono samani kok se. Hwnkhe bo bahai video o bo chwng copyright strike rijak hwnkhe ang thaisingo norokno saka, buini content, buini video ba buini song, buini je kunu nwng website o phano naharkha ba YouTube twi phano nwng download khaiwi nwng nini channel o dai rikha. Google twi phano nwng je kunu phano buini video no phano ba abo tamo sana buini vlog no phano wngthung, je kunu no phano wngthung, nwng download khaiwi nini channel o dai rikha. Obono o jorao no nwng nini o video no copyright borok rwui rwnai. Hwnkhe aboni bagwino ani khapani takhuk tei buksong norok o copyright ni somonde norok clear khe saima nangnai phaidi. Hwnkhe o copyright strike nwng hoito nwng uansugui tongmano, copyright strike phaiba abo kichu wngna kwrwi, abo kunu problem kwrwi. Ani channel views no abo se teibo views man tongo. O copyright strike video o je kwlaijak copyright strike rijak abo se teibo views man tongo. Ha, abo se tei bui naio. Abo se tei bui khwnathokjago hinwi nwng, thik ase nwng bwkhao ekdom anondo khusi khe tongwi mano. Phiyaba nwng tini uansugui nahardi, nini video je copyright je achukkha, abo kaisa nono sotorko rima se kwlaio. Bujikha da khapani takhuk tei buksong, sotorko rima se nono. Ekbar nono sotorko rikha. Ekbar nwng copyright strike nwng rijakkha. Tei waisa haino hai duibar o nwng copyright strike rijakkha. Duibar thangkha. Tinbar o bo hai hai nwng copyright strike nwng mansakha hwnkhe, kintu nwng muitu narwkdi ani khapani takhuk tei buksong, nwng ekbar o thik ase nini channel active no wng tongnai, duibar o bo active no wng tongnai, kintu tinbar copyright kwlaikha hwnkhe kintu nini channel disable wngwi thanai. Abo jara YouTube partner rok jagani hoite nono nini channel no down khe ri rinai. Abo hai. Aboni bagwino norok sotorko tongdi, norok YouTuber wngwi tongkha hinkhe ba khwlai tongkha hinkhe norokni nijini sak sakni personal no twiwi content swnamdi, he, nokni voice khorangno riwi content swnamdi. Buini music video ba buini song rokno website twi naharwi, Google twi naharwi, Chrome browser twi naharwi, YouTube twi naharwi, kunu dino phano nokni channel o omo hai content swnamwi dawi upload ta khaidi. Obo se ani khapani takhuk tei buksong. Obono norokno sai manani bagwi se ang tini norokni bagwi o copyright ni somonde video swnamwi tubui phaio. Hwnkhe norok bujibai khna copyright strike abo bahai khe phai, he? Bahai khe phai hwnkhe norok thaisik, ang norokno thaisikno saka, tei aswk norokno phirogwi tei sana nanglak hai da bayapso. Hwnkhe phaidi, nwng tabuk abo khe 2 number phaidi, 2 number question o. Thik ase, nini channel o copyright strike phai sokpaikha ba achukkha. Nwng o copyright strike no delete da khai rohornani ba narwgwi da tonanani, obo se main ekdom point, obono se norok srai srai khe khwnawi narwkdi. Thik ase, nwng buini video no dawi nwng copyright rijakha, ha? Copyright nwng mankha. Tabuk na phaidi nwng o copyright strike no nwng delete da khainani ba haino hai khe de tonwi tonani. Hwnkhe norokno ang o video ni bisingtwi no clear khe sana muchungo, nini video o copyright je rijak phano, ha, tong phano, a video no nwng delete ta khaidi. Aboni bagwi se ani topic o omo hai hinwi swijak tongo, "No delete copyright video." Norok topic video ni thumbnail o topic no nugwi norok bujiwi nahadi. No delete copyright video. Nini channel o nini je kunu video o ba copyright kaisa achukkha ba rijakkha, nwng obono o video no nwng jephuru phano delete ta khaidi. Ha, nwng copyright i kwlai rikha hinwi phano nwng delete khai ri mano. Please, sabdan, nwng jephuru monetization khaina, a jorao nwng monetization manglak. Tangwi nwng o je copyright video no je delete khaimani, abo YouTube partner rok kaham khe no sai mano, abo je kali da kwlaikha, kwlaikhano Nwng delete khai hano kokba nini channel o nukjak wngwi thangmano, kintu bong aro kali kwchak kwlaijak. Hingkhe aboni bagwino khub sabdan. Hingkhe aboni bagwino delete bo norok ta khaidi. O copyright je kwlaijak video no norok jibono bo delete ta khaidi. Ani khapangni friends song norok delete khaikha hinkhe norokni channel oro monetization khlai manglak. Nono monetization jora ri phano nwng monetization manglak. Monetization mankha hwnkhe se chini ayango rangni lama to dugar khulokjak twi wngnai haiya da bai bwsong. Hingkhe aboni bagwino chwng monetization manani belaino kok tugo ani khapangni friends song. Abo ekdom kwlaiya monetization chwng khlai manani. Baksa baksani channel 1K, 2K kaui je YouTube partnership ni policy ni mote 4000 ghonta watch time kai thangmani yagulo se tobo monetization maya, reject wngwi thango. Hingkai sudu ang buini kokno sana thangya ani khapangni friends song, ang nijini personal life o bo obo hai somosya ang malai phaijak. Norokno ang kisisa short short sai khna rwano. Ani channel 2 mas ni bisingo no 1K complete wng thangkha. 4000 ghonta complete wng thangkha. Jokhon te ang monetization apply khaikha, ani monetization ang manliya, ani monetization reject wngwi thangkha. Tamni bagwi o copyright strike ni twiwi oboni sombondino ang srai srai khe buji maya bai, saui manya bai. Ang bo obo haino ani channel o copyright koyekta manwi ang o video no delete khaikha, delete khaimani yagulo tamo kha channel monetization khlai maliya. Hingkhe aboni bagwino jahate norok bo omo hai problem no kwlai wngnani bagwi norok tongmano khoroksa YouTuber soi soi no wngwi tongnani hinkhe ba khlai thanani hinkhe ba YouTuber ni bisingtwi khoksa khoknwi rang bui hai khe kariui chanani muchungkha hinkhe norok khub sabdan, norok norokni channel o norok sob somoi no norok check khaidi, he. Ang bo content no dakha hwnkhe ang copyright rijakno, ba bo content no ang swnamkha, swnamwi video upload khaikha hwnkhe ang content, sorry, ang copyright rijak no. Omo hai khe bokhorok bai uansuk uansugwi omo hai khe norok video sob somoi no swnamdi, content swnamdi, omo hai khe YouTube o upload khaidi. Haino buini video naithok manikha, nwng nini channel o dai rikha. Hobe na bhai, emon hole tumar channel down hoye jabo. Aboni bagwino ani khapangni takhuk tei bukhuk norok khoroksa YouTuber hwnkhe ekdom brain bai samung khaina nangnai. Copyright strike ang thaising sakha, copyright strike tamno hin. Copyright strike, nini channel o strike rijak hwnkhe nwng abono delete khaina da khaiya, ha? Ani khapangni friends song, ang norokno thaising sakha, nini video jokhon te nini channel o copyright strike rijakha, o video no nwng jibono phano delete ta khaidi. Ang norokno bare bare no teisa sana muchungo, baksa borok rok bujiya sujiya haino delete khai rimano. Era copyright strike phai rikha ani video o ang delete khai khima sao, nini baksa delete khai khimano. Sabdan. Nwng tongmano nwng delete khaidi, kok kwrwi. He, phiyaba nwng oro monetization manglak. Abo norok muitu narwkdi. Hingkai ani khapangni friends song, norok clear wngkha na, hai da, bai song. Copyright strike tangwi phai. He, copyright strike tamo, abo norok clear khe sai mankha na. Copyright strike abo nono sotorko rimani. He, tei copyright strike no delete da khaina khaiya. Obo bo norok clear khe buji khna, hai da bai song. Hingkai obono ani khapangni friends song, tamni hinba tabuk to kwbangma borokno YouTuber wngnani hinwi joko joko wnglai tongo, hai da. Khasiklai tongo o jorao. Ang bo khoroksa YouTuber wngwi, YouTuber ni bisingtwi ta ang bo rang khoksa khoknwi ajiui mano, kariui mano hinwi kwbangmano YouTuber wnglai tongo, kobor kobor khlaiwi. Chwng mobile khulok naikha hwnkhe chwng sai mano, tamo bwrwi, tamo chwla, tamo cherai khanai, bebakno tabuk o ha sakao YouTuber wngnani bagwi ekdom sabo khe sabo kuchugo thangman hwnwi khachiklai tongo. Phiyaba nwng khachikma baya ani khapangni friends o, nwng belai khachikha hwnkhe nwng klainai, kintu nwng normal khe nwng khachikna nangnai, uansugwi khachikna nangnai, uansugwi samung khaina nangnai. Omo se ani khapangni friends song. Hwnkhe clear he da, ani khapangni friends song norok clear wngbai khna he da. Hwnkhe tinini video norokni bagwi amswkno ani khapangni friends song, tei kwtal video o haino hai norokni bagwi ang YouTube ni guideline ni policy ni somondino twi norok bai haino hai teisa malai phinai. Norokni bagwi ang hai haino video kwtal swnamwi tubui phainai. Hwnkhe norok o video no nai tong hwnkhe, nuk tong hwnkhe, norok chajak hwnkhe ba like kaisa rwdi. Norokni like manma bai se ang bwkha srangwi teibo norokni bagwi teibo omo hai guideline no twiwi, YouTube ni je policy no twiwi ang norokni bagwi video swnamwi tubui phainani. Hwnkhe tumungno norok ani channel no subscribe khlaiya hwnkhe ba norok subscribe khlai rwdi. Tei subscribe khaimani yagulo norok notification no bo on all khe rwdi. Jephuru ang video kwtal kwtal tubui phainano, aphuru no norokni aro notification sok manani bagwi. Hwnkhe ani khapangni friends song, tinini video norokni bagwi amswkno norok jotono bujibai khna hai da ani friends song, copyright tamno hin, copyright no delete khaina da khaiya, obo norok clear wngbai khna hai da bayap song. Hwnkhe kwtal video o norok bai haino hai teisa malai phinai. Hambai.